Phaidi hingke tonte kaisa kotorma salai nang sinai borok mokhang naharoi kok satini no siwi thango bo bahake si hingke bini kok satani bini tongmo bini basai tongmo abo hanya nugui no o borok le busuk sina ba boptui borok na abo romi khibo hingjago kok ni kok phaidi hingke kaisa kotorma sikon sa doctor tai patient ni kotorma salainya khoroksa ganang borok ni busuk atomsa boa sajagnai thanglaikia doctor o thanglainai bini boa kosok sokok lainani tai heke thanglaioi phat ke borok gari bege thanglaioi hospital o ke thanglaikia thanglaimani yang guriui doctor no rutukbaikha rutukbaimani operation khai nangnai hing sajaka tai doctor kotor no phat call khlainai sokpainani kisa lerkha doctor kotor tai asukwaino a doctor no podre pot hini khibika tamosu ler ani sok boa sajakmani marwngui tongkha bono operation khainani nono markhano manasingka kaham ka naigradi hai naigradi belai no kok saka tai doctor ano thanani lama radi ang samkhanya nangana hnai asim salam tai operation thidara hablangka bo te aprkano yang bosi busu ja boa sogojanai rugini guardian no borok salaikao doctor tang haisile tamaso kokrok sate asile tam borok kotor sile onya doctor no phone chung thangmangko mole oba hairoko borok henai menek salai tonglaikha ajaro no operation khlai tongha doctor tai bini boa sokogoi bini operation success khlainai recover khlainai phaikya haino hoprokano doctor babu tala bahingka hingke ani srai tau poptingkha oba ke sunglai hingkano doctor saka recover wngkha nani ko rugi kusunglia tawanadi bo hamjinai hinai saka lokasa sungko buhur suti mano discharge ro buhur no buhur thangmano abdirok saitong kano norok oba hai discharge ro suti ro khobor sanangkai nurse obo sailai sidi hinai doctor nongkhoroi thangka aproko borok tebo wanama sincha hingjaka je doctor lo motam bisi pal khate haino bisi kor sama jaisia thaya hai oba haita aproko borok nurse ni staff room o thangnai kok sailekya saigengano borok sungka tamo o doctor la haisia se kor thike saya ba nangmani bo bisi khapcha thaya borok hai bihi jaisia borok hai kor suru thike saya borok no dorkar nangya hai obai hinai bo nurse rok no saikya ta nurse sungka aja hamini guardian no norok omai khobar ta sadi obai kor ta sadi o doctor ngkha bo belai no borok kahamse ni saka bini jaga bui onyo doctor hongke noni rugi no operation se khaigela kamu tai o gana gini doctor bo bohai o boani doctor operation khainai tai koroi aboni bagaino sungbono call khlai homani poreno bo phayu onyo doctor hongke phaigela kamu tamni bagai himale bini tini bosajak di borok gari accident ngai thikya haichatino sung bono call makhlaikya call khainai bini bosak thikya tipuno se botini noroni suk sakno operation khainai hanai botini phayu tai o doctor ni jaga onyo borok hingke usa phaila kamu kok ni kok hingke phaidi uloka borok tamongkha khanawoi apang chai thangka haibo sana bolia pala mayangai thangka phaidi hingke sungo kok kothomano o doctor tai patient ni kahini no salaioi sung tamo srungjanai man hingka obono sung bujia sujia
alangka no kok sajaknaya baksa baksa tongo hailangka phanga kok sao nang nungya tai baksa baksa tongo hailangka no busia susia kok sao tai sung omtui busia susia kok sanani aba hairong no norui sung puila busi nawui kok sai mangra kanke belanya sini beskang langmani bagai kahamongu tai aso jorting sawoi norobo jotono kaham tongbai di tai ani kok borong no channel norok nanyani musung ketebo kaham kaham norok subscribe khlaioi bell icon ruoi like te comment share khanya tapok ajak sawoi no jotono no hambai.